Thu tlawmte lang ro veng ka ti. Vawisuna ei hun hmang ei hang thei a, lawmum ei hang ti em em el a. Khawvela mihriem dama, mihriem damna huna chun hun poimaw taka pakhat ve a ṭhang a nih a. Chutaka chun vawisun huna hin Tuol Upa D. Pudaite le Pi Chingkim hai, my dear, my dear, ti le hmangai taka an intawngna hun poimaw taka ni kum tam tak a liem hnunga a 50-na ei hang tlung thei hi Naupang Sunday School Department chun ei hang lawmpui tak zet a nih ti kha hun hmasa ei hang hril sien la. Chutaka chun vawituk hun, vawisun huna hin thil lien tak le thil tam tak le lawmna thil hlu tak el hang pek Naupang Sunday School chun kan hei nuom em em el a. Amiruokchu kan thei tawkin tiin envelope kan hang hlan ve ding a nih a. Lawm taka mi lo pawm pek dingin kan hang fiel a nih. An inchungna bula mi lo ngir pek hai sien la ka ti. Chun kan hei nuom a. Pavalai Pawl. Mihriem kum 50 dam man thil ropui tak a ni laia nupa kawpchawi inrem taka kum 50 Lalpan a hang ṭhuoi tlung hi ropui kan ti, kan lawmpui tak zet a. Saiphai Christian Pavalai Pawl hai citation le thangsuo puon kan insim ding a nih. Citation hi a thuziek hei ti hmasa ngei. Lawmpuina, Tuol Upa D. Pudaite and T. Chingkim, khuonu samsui changa ruon hmun inlawi dingin mani siem chawp naw la, Lalpa dan ngaina le zuiin, tuhin nauhai le tuhai le pawl ruol tam tak in hung ni ta a. Hieng chen leng hmun khatin kum 50-na champha in chuongkai el ta hi kan lawmpui tak zet cheu. In hma tieng hlimna kawl engin lo hmuok pei ding cheuin kan ditsakna entirna hi thuchei kan inhlan cheu. EFCI Christian Pavalai Pawl Saiphai hi lo ngir pek ka ta, hi thuziek hi inhlan ka ta, chun kan senior member Pu Lalhmingmawi le Pu Lalhumhai khan thangsuo puon hung insiltir hai sien la khan hung suok nghal ro le. Le thil pakhat, Efesi bung 6 chang 4-na chun, i nu le pa chawimawi rawh, chu chu thupek tiem nei hmasa tak a nih a ti a. An nauhai in an ei chawimawi hi, pavalai chun ropui kan ti khawp el a, kan inhnar a, kan nauhai in hieng hin mi chawimawi ve sien kan nuom khawp el a, entawn tlak khawm an ni tak zetin kan zuk hriet a. Anni nupa hin an ngaituona chu um a ta, amiruokchu an thahai lo hrat ta naw a, an nauhai kan inpak tak zet cheu a. Chu el khela, pavalai hin nunghak an lawm khawp el a, a bik takin an umpui nunghak Melina Pudaite thei tawpin a nu le pa chawimawiin a cheimawi hle kan hei hriet a. Amiruokchu thil thaw pek thei kan nei naw a, nei kan nei naw leiin kan thei ang tawk inhlan, thil inhlan kan hei nuom a. Chuleiin lunginsiet takin nunghak Melina Pudaite bouquet kan inhlan ding a na, mi hung dawng pek sien la ṭhang a tih. Ka hun ka hmang zo. Mission Veng Local Church, Yosai Mission Veng Local Church. Upa ngal ko lo ti la. A ṭhen chun in mi hriet ka ring naw, a ṭhen chun mi hriet ta. CS Lalthamung ka na, Lalramkim a pasal ka nia. Hi Lalramkim a ni nia, Pi Chingkim hi. A pasal hi, kei Changsam ka nia, a pasal hi Pudaise, hi Pudai ve na, amiruokchu ka nuhmei ti pangin ka ko a, ka ni ka rangin ka ko a. Remruotkimin a mi phone a, program kan nei a, program bang ka cancel a, ka teng pang hi kan hung ta lem a. Lai chun photographer dam kha hung ngaituo la tia hung ngaituo a. A kha kan sungkuo le Tirel bak khan, vawisun nia ka nihai nupa an inneina an thlalak seng so hi, ka nuhmei a tum pek ding a nih ti kha ka inhlan sa ni raw se. Kei hi Lady Duthai. Lady Duthai chu, zuk ti inla kan tam el a, mi kan rengin kan inhmu a. Hi mi zat chau kan inhmu a. Kan inhmu hai khawm kan in mi lo tin kan nuom a. Hi ka neka pa nei ka ti a. A na, a nina taka chu ka laka pa na. Ka upa na ka na, kei hi a ni ding lem ka ni a. Hi, ka uhai lai, a u te chun, hi u lai ka tum a hung a. Ka u dang hai chu, a ṭhen mual an liem ta a. A ṭhen chu tarin an la dam tawk tawk a. Amiruokchu, a hung thei, an hung naw ni ding a na. Ka ṭahai pakhat chu hnunga hi. Mi pi ni na a chun. Ko sawt um khawm. Ka zuk ti na ti nawk a. Mi chen la khawm. Ei Pathien mi ṭhuoi dan hi. Ui, ka si. Na ding a um naw a. Ei Pathien remruot dan hi, ama rem ni ruok ke panga um ei ni a. A fathaiin ko thei kan nei naw a. Zuthaiin ko pek thei kan nei naw a. Thil ṭha, thil ropui hei thaw pek khawm kan nuom a. Nisienlakhawm kan thaw pek thei naw ding a na. Mi rethei te te, harsa te te, meithai dam um khawm an ni a. Kan ni tawl a, amiruokchu Lalpa ni chen chen, kan ṭapa, kan ṭapa, kan upa hai upa, tuol upa, i pu dai te he, i Chingkim, an inneina, Golden Jubilee tum thei an hei um hi. Mihriem rama hei ngaituo chun tlawm ti ding ka nuom a. Kan inkung kei dan hai khawm hi. In khata lo khawsa kan na. Ka u Daithulal khan Leiritlang an khawin, khaw khata in khata um ei tiu tiin, in khata kan um ta hnung a. Ka pa'n a mi thisan dingin, ka u Daithulal khan a mi kei khawm nawk a. In khatin kan lo khawsa a. Chu hnunga, in khatin, ka nu ruoiin in kan hran nawk a. Chuongchun in kan hran khawma, U Daithulal mi enkawlna tuoia khan kan lo sei lien ve a. U Chingkim le U Daisen an innei hin. Keini hai khawm nunghak, Daithul le kei hi chu nunghak kan ni ta a. An ni nupa, an innei hin, nunghak te hai kan lo ni ta a. Amiruokchu, an innei hlim hai la khan ka ngaituo chun, a Zinam Sawthaia lo hlawin kan fe a, ka u Daikhum Lalpan lukham bawng te hi a siem a, lukham bawnga kan inchung a, lo kan hlo hlak a, ka u Kim hin a nghawk thei bek bek el a, ka ning an tel ka nghawk a lan ta a ta. U Kim, nghawk naw rawh, i thla khat hai i um pha le. Tate pha hi suksan nuom ta naw ti ni ka ti a, fiemthu takin ka sawisak a. Chuong chun kan lo khawsa ve a ni a. Amiruokchu kei mimal chun lei thaw pek thei ka nei nawh. Ana chu, a zuorhaiin thangsuokhun hei siltir ve kan nuom a. Ka zuornu dai a hung sien la, kan pahni hei siltir kan ta. Zuorhai po kha, in um hun senga lo ni ring la. Chun kan hun kan hmang tawk ni el raw se. YMA section. Pu Daisel le Pi Chingkim an innei kum 50-na Jubilee hai hmang thei dinga keini Kanan Veng YMA chun ditsakna sang tak kan inhlan cheu, lawmpuina thu lam kan sa te chu. Pathien ṭhuoina zarin in innei kum 50-na in hung thei hi lungril takin kan lawmpui cheu, kum tam tak hlimna in hung zui sien la cheu, nupa hlim thei tak ni zing bawk dingin ditsakna kan inhlan cheu. Leader Rochaikhum, Secretary Thawpin Lalramzau, Kanan Veng YMA section, citation le inlawm hlan kan tih. Pu Lalthansang, VCP. A VCP ang zawng kha ni lo na, VCP lo ti la. Keini kan ni pas na. Leiin chun Pu Daisel hai, vawisuna innei Golden Jubilee ei hmang ding hi, ei hmang tak zing ding ei tih. A ropui khawp el a, ei hmang ding hmang ding. Saiphai chu, Saiphai lo la chun ka ṭha phak naw, ka la naw. Leiin chun a ropui ka ti a. An sem so, ni ngai ka sum ngai ko a. A khaw laia an lak ka ti ka lo ni sa, ka sa ni. Amiruokchu, Pathien zar zo ka ti. Kan nu min hawng pek sin la, ta ka ti. Nupa in kum 50 hun an hmangna, lawmpuina, ngaitatna, ngairopuina, Thangsuokhun siltir kan ta. Chun a pahnina dinga, keini khawm hi Pu Daite hai le hin dingna kan lo ti. Na zar chun, tulai chun ding ei ura. Kan monu Pu Daite tam a ni a. Kan monu ka zuk ti khan, in la hi, in la hi. Pek naw thei a, a ruk deu a kan lo nei a na. Chuleiin chun, anni unau anga lo ngai, lo Upa Lalnghakthang Leiri-a inthawkin ama khawmin kan dam a, kan aiawtu lo awm pek la, an ti lei chu hai chun item pahni san hlanna kan hmang. Chun Pu Daisel hi 1995 vela Kohran Secretary ka ni lai, EFCI veng laia khan Christmas le kum thar vel, kum tawp vel lai hin Kohran news ka lo siem hlak a, kum tawp news. Kha lai khan thil inhme hai ka lam khan, hieng hi ka lo ziek hlak a chu. Thil inhme hai tia khan Daisel le nuhmei ti kha. A san chu anni nupa hi inhme em em a. Ieng nge ti? Nupa, khawvela chu nupa inang, inhme, hmela khawm inang ve in a lo hmu ta chu le chu. An lungril le an ṭawng kalphung hai khawm inang ve tak an ni chu. Chuleiin thil inhme hai ka lam a khan, thil inhme hai Pu Daisel le nuhmei ti kha ka lo siem hlak a chu. Lo zuk suk tuol hlak ro ni khan. An inhme zie hi unau khawm an hawi a. Chun Pu Daisel hi, Pu Daisel a ṭha naw e, suol e ti hi Saiphai ho ni. Ei um hi ka ring naw a. Kei hi chu um ta ni ti ka ring. Sa chu ka suol tho ni. Pu Daisel hai chu, Pu Daisel hai ka ring naw e, suol ti hi in um ka ring ṭha naw ni, kei khawm Pu Daisel a suol ti hi chu ka la ti naw ni ka ti. Khawvela chu hieng ang mi chu vang tak ei nih. Hieng ang mi ṭha pangngai, ama nature, ama nunphung hrim hrima ṭha ei ti ti kha, mi hi vang tak ei nih. Chuleiin chun a ṭhat zie hi chu an nei hawk pui hin la, mi pek lu mel ti ti khawm a ṭha ni. Chuleiin chun Pu Daisel hi vawisun ni chu ṭha tak a ni ti kha. Ei zuk ko hun ei zuk suk, ei zuk suk lang a nih. Sakna ei ni hlan rawn ta bawk a. Leu chu, a lai kha, khawvela ding chun, kan ti ne kan, ei hriet china ding chun, Pu Daisel hi ṭha tak a ni ti hi ei zuk suk lang ve a nih. Le, tiang khan item pahni. Kum 50 nupa dama hringa lawmna, lawmpuina, ditsakna, ngaisangna, inhlanna. Kei, kan ruolhai kan ti chun, kan unaupa, upa Lalnghakthang hai an ai ro. Chu chu hun chu ka zuk hmang a nih. Pu Roland. Hang khan ei hun, kan hun tak hun chu si la, chu a nih. Pu Roland. Hi ka u Thanga ni hung tir tawp a. Chu ka u Thanga ti chu ka ni Chingkim a tapa Lalchungsel a naupa a ni chu. Chu chu, eini hai a lum a, Thangsuo puon hi ang, Jubilee hmangna dinga ka hung thei naw ding a ni leiin ka transfer leiin nangin lo hman thum la ta. An le chu chu, ka fe ka ta, hman thum ka ta del naw ka ti le. Nang a suk a sak hril lo a, tu mi ni an khum tum ding i ni, i ni naw khom hril lo a. Lo chu kai bang khom el khom chu ni thei ti nang le nang khom self introduction hung nei la ni ta. Chu zara chun tawite self introduction angin nei ka ta. Ka hming chu Roland Selate ka na, kei hi Selate ka na, Manipur Imphal suok ka nih. Imphal buoina, buoi 2023-a buoi hma 2022 khan Vairengte-a ka hung insawn a. Chu chu ram tin thil dang thaw thei thei hai thawin tuin school hai hawngin chuonga chu khawsa ka na. Imphal-a hin tuta ka ni Chingkim a ṭa hai pahni Reverend Chungthang Thiek le Sumtho anni hai le nakie khan Thiek pahnam dang ka inzuk sang u da. A Thiek pahnam a khom kan inngaina, Imphal sunga sawn kan inngaina tak zing laiin a Selate lem kha chu chu lai hrui inzawm angin a um khawm kan na. Chu zar peia chun keini Pa Chungthang le Pa Sumtho hai le unau le ka pate hai ka ti la kei chun anni hai le inzawm khawma lai hrui, ka pa hai le hin lai hrui inzawm khawma um ngel kan ni a, chuonga chu um khawm kan ni a. Chun le hi tieng hin tuta ka ni Chingkim a upa Pa Lalchungsel a mi boral san ta a, Saron tienga um. Ama chu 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 iengkima Saron tieng sawn sung le kuo kan nei a, ka ni hai, ka ni Zamvel le ka pate Dinglui hai an um a. Chuonghai laia buoina iemani um khoma kan hung sawt tak le bana kan innei tak a na. Chuong zara khom chun hi ti lai hin thil iengkima mawphurna a ni, kan inneitu intawn laka. Ka ni hi Saiphaia um a nih ti hi kei chun ka lo hriet ṭhak naw a. Zani hmasak lai khan ka u Thanga khan a mi hung phone a, a mi hung hril a, ka hung thei naw ding a ni si a, ka aiawin nangin i lo hman hran ngai a nih tiin a mi hung tir a. Chu zara chu an jubilee hmang ding lawmpuina hung hlan dinga a mi hung tirna zara le kei ngei khoma ka lawmpui zie entirna lo hunga hi program hi ka hung hmang a nih. Chu hi hun hi inkhumtir ka ta, kan khumtir zo a, ka hun chu ka hmang zo ni lo se. Reception-a hming pe kher lo, thilpek hlan.